Inatsisartuni Avannaatalu Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Naleqqameersoq Jens Napaattooq nakuusersimasutut sioorasaarisimasutullu Siumumiit politiinut upernaaq unnerluutigineqarpoq. Unnerluutigineqarnerali tunngavissaqanngitsoq Atuagagdliutini allaaseraat. Partiini arlalinni aamma taamaattoqarpoq, aamma nalunngilarput, kisianni inuunermi aamma suugaluartulluunniit ilinniutaasarput. Taamaattumik inuiaqatigiinni immitsinnut tikkuartuunnersuaq, nakkarsaannersuaq immaqa piunnaartigu immitsinnut ikioqatigiinni annertunerusariaqartoq aamma takusinnaasarpara. Pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Tassa Inatsisartuni Avannaatalu Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Naleqqameersoq Jens Napaattooq nakuusersimasutut sioorasaarisimasutullu Siumumiit politiinut upernaaq nalunaarutigineqarpoq. Unnerluutigineqarnissaali tunngavissaqanngitsoq Atuagagdliutini ullumi saqqummersumi allaaserineqarpoq. Illuatungiliuttullu partiivineersut Napaattuup unnerluutigineqarnissaanut tunngavissaqannginnera tusaatissatut tiguaat. Napaattuup unnerluutigineqarniannginnera pillugu Demokraatit Siumullu qisuariaataat assigiipput. Suliassaminnik suliarinnissamassaq soorunami naammassisimammassuk tusagassat tiguinnarparput. Taamaattumik annerusumik oqaaseqarfiginatigut paasivarput taamatut unitsitsisimasut tusagassat tiguarput taanna. Tassami allatut iliuuseqarsinnaanngilagut tusaatissatut taanna tigullugu. Jens Napaattooq angerlarsimaffimmini inooqatiminut tujorminartumik oqaluusilluni meeqqamit filmiliarineqartoq inoqatinut attaveqatigiittarfitsigut apriilip naajartulernerani ingerlaartinneqarpoq. Tamatuma kinguninngua Inatsisartuni ataatsimiititaliat inississorniarlugit ataatsimiinnermi Napaattooq oqartussaaffinnut annertuunut marlunnut siulittaasunngortinneqarmat illuatungiliuttut aniinnarput. Peqqutaanerpaaq inersuarminngaanniit aninitsinni tassaavoq oqaaseqarnissatsinnut periarfissinneqannginnatta nipangersarneqaratta. Napaattuup siulittaasuuffigileraluakkaminit tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit aamma aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliamit kingorna peerneqarpoq. Siammarterneqartorlu politiinut suliassanngortillugu Siumumiit kingorna nalunaarutigaat. Kisianni tassa Napaattuup unnerluutigineqarnera tunngavissaqanngilaq. Malitassatsinnut malitaqarpugut, aammalu taakkua malitassat malillugit suliassat ingerlanneqartarput, aammalu pissaanerup pingasunik aggulineqarsimanera aallaavigalugu suliassat ingerlanneqartarput. Taamaattumik oqippallaariniarnertut isumaqarfiginngilara, pisussaaffimminnik naammassinnittoqartarpoq, taavalu suliassat qulaajarneqartarput, taakkulu aamma naammassineqaraangatta taava aamma ingerlaqqittoqartarluni. Napaattooq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aamma aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliami upernaaq peersitaagaluarluni siulittaasunngoqqinnikuuvoq. Demokraatillu uteqqinnikuummat uggoraat. Taamanikkut oqaatiginikuusara uanga attappara. Isumakkeerfigineqarsinnaanngilaq taamanikkut pissuseq. Ajoraluartumik. Ila taamanikkut pisoq eqqarsaatigigaanni amiilaarnaqisumik saqqummiunneqartoq. Politikerit tamattaallutik amiilaarpugut. Maannakkut piffissaq siuartilaariartigu taava susoqanngilaq. Killormut ataatsimiititaliap pingaartunik inissinneqarpoq. Taanna soorunami uanga inuttut uggoraara. Isumaqarpunga politikerit maligassiuisussaasugut, politikerit saavanerpiaasussaavugut tamakkununnga naaggaartut. Siumut taamani isornartorsiuingaatsiarpoq allaallu politiinut nalunaarutiginnilluni. Maannali ilungersunartutut isigisaat allanngorsimarpasippoq. Unillatsiartinneqassasoq, eqqartoqqinneqassasorlu, pisut, imaannaanngitsut, amiilaarnartunik oqaatsit. Partiini arlalinni aamma taamaattoqarpoq, aamma nalunngilarput, kisianni inuunermi aamma suugaluartulluunniit ilinniutaasarput. Taamaattumik inuiaqatigiinni immitsinnut tikkuartuunnersuaq, nakkarsaannersuaq immaqa piunnaartigu immitsinnut ikioqatigiinni annertunerusariaqartoq aamma takusinnaasarparput. Aamma kikkut tamarmik takkuvianni oqallittarfinni aamma taanna takusinnaasarparput. Skærmip tunuani toqqortoq nakkarsaanneq annertoorujussuarmik pisartoq. Taannalu immaqa qimallutigu massakkut inuiaqatigiit, ataatsimoortut, nukingat, inuiaqatigiinnut tunniussassaqartunik ajattuujunnaarluta ikioqatigiinnerunissatsinnik aamma isumaqarpunga oqallinnerput annertunerusariaqartoq. Jens Napaattooq Naleqqallu siulittaasuat Hans Enoksen pisoq pillugu oqaaseqartinniaraluarpagut, taakkuli KNR-imut oqarput oqaaseqarniaratik. Danmarkimi Grønlandshavnimi Aalborgimiittumi ilanngaaserisut oktobarip qiteqquttoq tupaallaatigisaminnik nassaarput. Misissuisumi aningaasat 7,7 millioner koruunit qerisut akornanni nassaaraat, aningaasallu taakku qerisutut poorlugit nassiunneqarsimapput. Pisortaqarfiup aningaasat suminngaanneersuuneri allassimanngilaat, suliarli Kalaallit Nunaata Politiivinut ingerlateqqissimallugu paasissutissiipput. Ilanngaaserisut nakkutilliinermut pisortaata Michael Lundip ilanngaaserisut pitsaalluinnartumik nakkutilliisimanerannik nersualaarpai. Qerisut akornannut aningaasat toqqorluarneqarsimapput, qaava tungaani nassaassaqanngilaq, scannerummilli misissorluarneqarmata aammalu qimmit ikiorsiullugit misissuisoqarnerani aningaasarpassuit nassaarineqarput. Taamaalimmallu politiit kalerrinneqarlutik. Danmarkimi misissuisut pisortaat Michael Lund taama ilisimatitsivoq. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat arfineq-marluk ullup ataatsip ingerlanerani paasineqarput. Nuummi arfinillit Maniitsumilu ataaseq. Maniitsumi tunillatsissimasoq paasineqartoq Mattamut ilaalluni oktobarip 22-ani Nuummiit Maniitsumukarsimammat tassunga ilaasimasut ersiuteqarnerlutik maluginiassagaat ersiuteqarunillu misissortissasut kaammattuutigineqarpoq. Nunarput tamakkerlugu maannakkorpiaq coronaviruseqartut katillugit 75-iupput, kommunillu tamarmik tunillatsissimasoqalerlutik. Tunillatsissimasut kommunikkaarlutik ima inissisimapput: Avannaata Kommuniani pingasut, Kommune Qeqertalimmi ataaseq, Qeqqata Kommuniani 22, Kommuneqarfik Sermersuumi 48, kiisalu Kommune Kujallermi ataaseq. Ukiut qulit ingerlaneranni ilinniarfinni ilisimatusarfimmilu ilinniartitsisut ikinnerpaamik 80 procentiisa kalaallisut ilinniartitsisalersinnaanissaat qanoq ililluni anguniarneqarsinnaanersoq pillugu Naalakkersuisut misissuinissaannik Siumumeersup Doris Jakobsen Jensenip aalajangiiffigisassatut siunnersuutaa Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarpoq. Inuusuttut meeqqat atuarfianiit suaroormeersimanatik atuarunnaartartut amerlavallaartut amerlasuullu ilinniaqqinneq ajortut Doris Jakobsen Jensenip misissuinissamut aalajangiiffigisassatut siunnersuuteqarnermini ilaatigut tunngavilersuutigaa. Ilinniarfinni ilisimatusarfimmilu kalaallisut ilinniartitsisinnaasut ikinnerpaamik 80 procentinngorsinnaasuuppata inuusuttut ilinnialerusuttut amerlanerulersinnaasut Doris Jakobsen Jensen isumaqarpoq. Sapinngisamik amerlanerpaat ilitsoqqussaralugu oqaatsiminnik atugaqarlutik ilinniartitaasalernissaannik misissuinissamik siunnersuut Naalakkersuisut isumaqatigaat. 80 procentiusariaqarnerali sapinngisamik amerlasuunik taarserlugu misissuineq Inatsisartut ukiup tulliani ukiakkut ataatsimiinneranni saqqummiunneqassasoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Peter Olsen akissuteqarmini allappoq. Siumumeersup Doris Jakobsen Jensenip siunnersuutaa Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi ukiut pingajussaanni ilinniartut apersukkatta amerlanerit isumaqatigaat. Ilinniarnertuunngorniarfimmi meeqqat atuarfianiit ingerlaqqikkamik ilinniartitsissutit tamangajammik qallunaatut ingerlanneqartarnerat tupaallaatigisimavat. Det er en påmindelse til jer. Campus Kujallermi ilinniartut ullumi uani inersuarmi sammisassaqartinneqarneranni ilinniarfiup pisortaata tullia qallunaajummat qallunaatut nassuiaaneqarput. Ilinniarfinni ilinniartitsisut sapinngisamik amerlasuut kalaallisut ilinniartitsisinnaalernissaannut misissuinissamik siunnersuuteqartoqarnera ilinniartut apersukkatta amerlanerit isumaqatigaat. Isumaqataavunga, uanga amerlanerit tikkusuppakka kalaallit ilinniartitsisut. Ajorinngilara. Soorlu maani assersuutigalugu, fagit assigiinngitsut tamarmik qallunaanik ilinniartitsisoqarput. Campus Kujallermi ilinniarnertuunngorniat massakkut 164-iusut 35-nik ilinniartitsisoqarput. Taakkunannga 30 qallunaat oqaasii atorlugit ilinniartitsisarput. Tallimat kalaallisut oqaatsigut atorlugit ilinniartitsisinnaallutik. Ilinniartut ilaata kalaallisut oqaluppiarsinnaannginnami tamanna ajorinnginnerarpaa. Uanga ajorinngilara qallunaat amerlanerit. Uanga qallunaat paasinerusarama. Suli kalaallisuua paatsoorlaartarama. Campus Kujallermi ilinniartitsissutit sapinngisamik amerlasuut kalaallisut ingerlanneqartalersinnaanerannik isumaqataasut meeqqat atuarfianniit ilinniarnartuunngorniarfimmut ingerlaqqikkamik tupaallassimaneqarput. Soorlu Aasianni G-orami 1. G. Aatsaat kalaallisut oqaluttarpugut kalaallisut fageqaraangat sinneri tamarmik qallunaatuunik ingerlasarput. Qallunaatut pikkorippallaanngilanga aallartikkama. Taava tassami ilinniartitsisugut qallunaat amerlangaarmata sungiutiinnarnikuuarput qallunaatut ulluinnarni oqaluttarnissarput atuarfimmi. Oqaatsit ilitsoqqussat atornagit ilinniartinneqarneq ilaatigut aporfeqarsinnaasartoq ilinniarnartuunngorniat ilaat aamma isumaqarpoq. Amerlanerpaat aamma folkeskolernikuullutik, qallunaatut ilikkarpiarnikuunatik imaluunniit efterskoleriarnikuunatik toqqaannaq G-oriartarput. Taava amigaataasarpoq qallunaatut oqalilluarsinnaanissaq taavalu paasinnilluarsinnaasarnissaq. Qamanilu Campus Kujallermi ilinniartitsissutini assigiinngitsuni kalaallit oqaasii atorlugit ilinniartitsisinnaasut siunissami amerlanerulersinnaasut ilinniartut apersukkatta qularutiginngilaat. Qallunaatut pikkorippallaanngitsunut iluartorujussuussaaq. Imatut imminut qanoruna. Inorsinnani. Taava ilikkagassani kalaallisut ilinniaruni aamma ilikkagaqarnerusussaagami. Soorlu nunatsinni uanga GU naammassigakkit takorloorsinnaavara siunissami ilinniartitsisussakka aamma qallunaajussapput. Ilinniaqqiffissaq apeqqutaalluni kalaallit ikittuaraagami. Kissaatiginaqaaq kisianni kalaallit ilinniartitsisut amerlanerussasoq. Taava filmit silarsuannut BBC-p nangeqattaartulia The North Water isiginnaartitsisartunit Hollywoodimi tusaamasaasunit pingaarnertut inortaqartoq DR-ikkut maanna aallakaatinneqaleruttorpoq. Nangeqattaartuliarlu tuluit Issittumi 1800-kkunni arfanniarnerannut tunngasoq kalaallimit suleqataaffigineqarpoq. Allaammi Hollywoodimi filmiliaratittartut nuimanersaasa ilaat Colin Farrell kalaallip taassuma peqataasup sceneni arlariinni taartaaffigisimavaa, tassa stand-iniuffigisimavaa. Tasiilameersoq Julius Nielsen peqataasoq KNR-imit oqaloqatigaarput. Tasiilameersoq Julius Nielsen ataasiarani piviusulersaarusiani filmilianiluunniit suleqataanngikkuni inuttaasarpoq. Nangeqattaartuliarli una suleqataaffigisimasaani annerpaavoq. Misigisassaavoq, nuanniippoq. Aappaatigut eqqarsarnarpoq taama annertutigisumik sooq nammineq ilaasimalluni periarfissaq taamatut tunniunneqartoq eqqumiilaarpoq. Tassami Airlandimiu nunarsuarmi tusaamasaq Colin Farrell pingaarnertut inuttaavoq. Kalaaleqaterpullu Julius Nielsen Colin Farrellip inuttaaffigisamini pisinnaanngisaanik ikiorlugu filmiliorteqataavoq. Nangeqattaartuliaq Svalbardimi filmiliaavoq. Filmiliorfissamullu aallareerlutik suleqataaginnarani aamma filmiliorteqataassalluni aatsaat paasivaa. Aallareerluta paasivarput, BBC-p piumasarisimagaa, taakku tusaamasat suliaqarsinnaanngitsut soorlu uumasunut tunngasunik imaluunniit aattaqartunik. Taava tassani ikkuteriasaarpunga uanga taakkortaat suliarissallugu hovedrollemik tigummiartoq. Taava uanga tassunga ikkunneqarpunga. Soorlu uanga puisimi pilanneq taavalu uumasut aavanni attuinissamut uanga taannaasuusaarpunga. Colin Farrellimut taartaavunga tassunga tunngatillugu. Tassami tuluttut taasagaanni stand-iniulerpoq. Suliarisanilu itisilerlugu ima nassuiarpaa. Soorlu puisimi pilannerit, aattaqarsinnaasut, uumasunut tunngasut, taavalu soorlu arlaannik mikisualuit, tassunga tunngasut tunuani filmiliat, asseersillugit filmiliat, kiinartaa ilaannginnartumik taannaasuusaarpunga. Julius Nielsenilu ataasiarani nunarsuarmi ilisimaneqarluartuni piviusulersaarusiani peqataasarpoq. Tassami filmiliornermik suliaqartuni suleqataasartut Polar X ataasiaannarani suleqatigisarlugit oqaatigaa. Peqqutaasut arlaqarput. Tassa Polar X-imik ateqarpoq, filmiliornerup tungaanut annertunerusunik suliaqartartut. Taakkua ukiorpaaluit nalunngisariaqarnikuuakka taavalu filmiliat dokumentarit arlaqartut taakkununnga suliaqataanikuullunga taamaattumik saaffiginikuugaannga, iluatsinnikoriaratta iluatseqqissinnaasut. Taamatullu nangeqattaartuliami angitsigisumi ilaalluni eqqumiilaartoq Julius Nielsenip oqaatigaa. Tassa isumaqatigiissutinnut uani atsiornikuuvugut kiinara ilaassanngitsoq. Taannaasuusaartussaagama. Taava tununninngaanniit imaluunniit assakka talikka filmiliarisussagaat kisimi taava eqqarsaraluarpunga, kiinara sunavianngilaa kisianni ulloq affaa imaluunniit 6 timer missaani atorpaat umilersorlunga, tanittorlunga, nuilersorlunga suut tamaasa. Tassani eqqumiilaarpoq isigisaq utoqqarujuttut isikkoqalertillunga. The North Waterimi nangeqattaartuliami pingaarnertut inuttaasumut suleqataasup Julius Nielsenip nangeqattaartuliaq innersuuppaa. Kalaallit Nunaannut toqqaannartumik tunngassuteqanngikkaluarluni kisianni Kalaallit Nunaanni arfanniartoqartarnikuuvoq. Taava Kalaallit Nunaat eqqarsaatigalugu innersuunnarpoq takoqqullugu, taamani inuuneq qanoq issimanersoq. Atugassarisaasut qanoq issimanersoq. Nangeqattaartuliaq The North Water DR2-kkut ataasinngornermi unnukkut nalunaaqutaq 10-p qeqqaniit aallakaatinneqartarpoq. Nittartagaanili dr.dk-mi tamakkerlugu isiginnaarneqarsinnaalereerluni. Uagut aqagu aamma Qanoorortitsileqqilerutta isiginnaakutsoorsinnaavatsigut, tamakkuuppullu ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisilu.